Po minucie leżeli na boisku, od 10 minuty ten mecz ma swojego hegemona, jest drużyna warszawska, która miała już 4 znakomite sytuacje, a piąta właśnie w tym momencie kończy się golem dla czarnych koszul, które są zespołem bezwzględnie lepszym w dzisiejszym meczu. Gołębiewski i Piątek w znakomitych sytuacjach nie trafiali, ale teraz stało się to, na co się zanosiło i to się stać musiało i Polonia wychodzi na prowadzenie. Andreu Mayoral, a więc Hiszpan pozyskany w zimowym okienku transferowym, który wywalczył sobie definitywnie miejsce w wyjściowym składzie, strzela pięknego gola. Powiedziałbym w takim hiszpańskim stylu, no możemy wreszcie powiedzieć, że gra tak jak na hiszpańskiego pivota przystało. I mamy, czy niespodziankę? Chyba nie, patrząc na ostatnie wyniki Legii. Polonia prowadzi więc w derby Warszawy 1-0. Dziękujemy bardzo Piotrze, kontynuujemy naszą... Jedna noc, a w życiu jakby piękniej.